Bueno, vean, entonces les voy a explicar qué significa cada uno de los ruidos cardíacos y si son fisiológicos o son patológicos. Entonces, tenemos cuatro ruidos cardíacos, ¿cierto? Que son S1, S2, S3 y S4. El primer ruido cardíaco se genera por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, es decir, por el cierre de las válvulas mitral y tricuspidia. Este primer ruido, entonces, no solamente significa que se cerraron estas válvulas, sino también marca el inicio del proceso de sístole. A partir de este primer ruido empieza el proceso de contracción isovolumétrica hasta que se abren las válvulas sigmoideas, es decir, la aórtica y la pulmonar, y entonces se produce el paso de sangre a través de las mismas durante la eyección sistólica, ¿cierto? El segundo ruido se produce por el cierre de las válvulas sigmoideas, es decir, por el cierre de la válvula aórtica y el cierre de la válvula pulmonar. Este ruido no solamente refleja el cierre de estas válvulas, sino que también refleja el inicio de la diástole. Y a partir de este segundo ruido empieza el proceso de relajación isovolumétrica hasta que se abren las válvulas auriculoventriculares y dan paso al llenado pasivo de los ventrículos con sangre proveniente desde las aurículas. Entonces, hasta este momento tenemos el S1 y el S2, que ambos son fisiológicos, es decir, forman parte del funcionamiento normal de un corazón estructural y funcionalmente normal. El S3 se produce por el llenado pasivo, la caída de sangre pasiva desde las aurículas hacia los ventrículos. Con el S3, ¿qué pasa? Puede ser fisiológico o puede ser patológico. Fisiológico, sobre todo en pacientes jóvenes o en atletas. Patológico en aquellos pacientes en los que por alguna razón haya una disfunción diastólica o rigidez del ventrículo que genera ruido durante el llenado pasivo que cae desde las aurículas, ¿cierto? Este S3, dado que se presenta asociado al llenado pasivo desde las aurículas hacia los ventrículos, es un ruido que se produce en la fase temprana de la diástole, la fase de llenado pasivo. Luego viene el S4. El S4 se produce en la fase final de la diástole y viene asociado a la contracción auricular, es decir, a la patada auricular, a lo que en fisiología conocemos como la patada auricular. Este llenado que se produce debido a la patada auricular puede generar un ruido al caer en ventrículos rígidos o en ventrículos con disfunción diastólica o ventrículos muy rígidos, por lo que el S4 casi siempre es patológico. Entonces tenemos S1, cierre de las válvulas auriculoventriculares, S2, cierre de las válvulas sigmoideas, S3, llenado pasivo de los ventrículos y S4, llenado activo de los ventrículos por medio de la patada auricular. S1 y S2 siempre fisiológicos, S3 a veces fisiológico o a veces patológico y S4 casi siempre patológico. Es muy importante que tengan esto muy presente. ¿Por qué? Porque entender de dónde vienen los ruidos cardíacos permite entender también cuál es la patología subyacente cuando estos ruidos se encuentran alterados. Y con toda seguridad les van a servir cuando empecemos a hablar de las alteraciones patológicas de cada uno de estos ruidos cardíacos.